Bana minga löseyim bizim. Biraz tağam beyazıktı. Minga löseyim onu yine birdi. Maylar beyazık takmay. Sümbül yapay bu nime? Tövde dostlarımızga selam bereyik, şundan anlatırmın. Haumağız dostlar. Selam. Sümbül yapay anlatmanın bit. Был тәсбих, намаздан һуң әйтелә. Уны тиҫбет итеп тә йөрөтәләр. 33 тапҡыр ҡабатлана. Субханалла, әлхәмдүлилләһ, Аллаһу акбар. Бында 33 мәрйән. Ҡайҙа һанайым? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 29, 30, 31, 33. Ысынлап та 33. Хат килде. Сәлам. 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 Ассаламу алейкум, Сафина Хасан. Балалар, һеҙгә Һомай ғәрәп телендә сәлам бирде. Һеҙ уға «Вәғәләйкүм әссәләм» тип яуап бирергә тейешһегеҙ. Әйҙәгеҙ бергә ҡабатлайыҡ. Вәғәләйкүм әссәләм. Вәғәләйкүм әссәләм. Вәт афариндар, һеҙгә һорау килтерҙек. Сәлам, минең исемем Сафия. Минең өләсәйем ураза байрамына барҙы. Ау ниндәй байрам ул? Иң башта һеҙгә Рамаҙан айы тураһында һөйләп үтәбеҙ. Был ай изге ай тип һанала. Рамаҙан айында бар мосолмандар да ураза тота. Минең өләсәйем дә ураза тота. Ә нисек ураза тоторға кәрәк? Ҡояш сыҡҡандан алып ҡояш байығанға тиклем мосолмандар ашамаҫҡа һәм эсмәҫкә тейеш. Ул һанау. Сәхәр ул иртәнге аш, ифтар киске аш. Көн буйына ас тороу ихтыяр көсөн нығыта, сабырлыҡ тәрбиәләй, тәртипкә өйрәтә. Шулай итеп, иманыбыҙҙы нығытабыҙ. Киң күңелле бул эсеңдән, бисмилла, бисмилла. Ураза тотоу Аллаһ Тәғәләгә рәхмәт белдереүҙең бер ысулы. Аллаһ беҙгә һыу һәм аҙыҡ биргәненә рәхмәт уҡып, доға ҡылабыҙ. Ураза тотҡанда нимә ашарға ярай? Ураҙала газлы һыуҙарҙан, баллы, шәкәрле ашамлыҡтарҙан баш тартырға. Майлы ризыҡтарҙы ла ашамаҫҡа кәрәк. Сәхәрҙә лә, ифтарҙа ла финик һәм һыу менән туҡланһағыҙ, яҡшыраҡ. Финик менән ауыҙ асып һыу эсергә лә, һуңынан туҡлыҡлы итеп ашарға ла була. Ризыҡ ни тиклем еңел булһа, шул тиклем яҡшыраҡ. Күберәк бутҡа, еләк-емеш, йәшелсә, сәтләүек ашағыҙ. Әлбиттә, организмдағы һыу балансын тулыландырыу өсөн күберәк шыйыҡлыҡ эсергә кәрәк. Рамаҙан айында ашауҙан тыш бәхәсләшмәҫкә, әрләшмәҫкә, үсекмәҫкә, ҡомһоҙланмаҫҡа, насар һүҙҙәр әйтмәҫкә кәрәк. Ә нимә эшләргә ярай? Хәйер бирергә, кешеләргә ярҙам итергә, күберәк йылмайырға, доға уҡырға, олатай өләсәйегеҙҙең хәлен белергә, тәбиғәткә сығып сүп-сар йыйырға, ҡоштарға ем бирергә һәм башҡалар. Урал Һомай, ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәрегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Әссәләмә ғәләйкүм. Вәғәләйкүм әссәләм. Ә хәҙер бергәләп йәнһүрәт ҡарайыҡ. Баҡҡан шишмәле мөһабәт тау буйында йәшәгән бер ҡар. Ул бик итәғәтле, аҡыллы, йор һүҙле булғанға ла, халыҡ уны яратып, беҙҙең Аҡһаҡалыбыҙ тип йөрөткәндәр. Аҡһаҡал иле менән бергә шатланған, иле менән көйгән. Йәш быуынға шаңлы үткәндәрҙе, халыҡ тарихын һөйләгән, изге кәңәштәрен дә йәлләмәгән. Бөркөтөм минең,
Канаттарың ныгынды инде. Хәзер һиңә үз юлыңды табырга кирәк. Һинең улың Отҡор, ҡыйыу булып сыҡты. Ундай батыр егеткә иң яҡшы ат, Булат ҡылыс бирегеҙ. Үгеҙ һынлы үгеҙҙе еңгән был баһадирҙың даны бар донъяға таралһын. Эй, егет, һин ҡайҙан? Мин күрше илдән, ә һин? Мин Гөлбәҙәр. Ҡарасай хандың ҡыҙы. Минең атайымды белмәгән кеше юҡ. Рөхсәтһеҙ атайым ерендә һунар итергә нисек батырсылыҡ иттең? Бындай ҡыйыу егетте тәү күрәм мин. Үгеҙҙе еңгән батыр Тимер Булат булам. Мин бер кемдән дә ҡурҡмайым. Ҡарап ҡарайыҡ. Әйҙә, анауындағы яланға сығып, ат сабыштырабыҙ. Әгәр һинең ат минекен уҙһа, тимәк һин ысынлап та Тимер Булат батыр. Мин риза. Атландыҡ аттарға. Ғәжәп. Минең атымды бығаса бер кем дә уҙалғаны юҡ ине әле. Бәлки мәргәнлектә лә һынашырбыҙ, ә? Уҡты нисек атаһың икән? Йә, ҡайҙа төбәргә? Ана, теге ағастың иң өҫтәге япрағын күрәһеңме? Шунда. Мәргән дә икәнһең. Минән дә оҫта уҡ атҡан кешене тәү тапҡыр күрәм. Илләмәгәр көрәштә мине еңә алмаясаҡһың. Егет, зинһар үлтермә мине. Күңелемә тәү күреүҙән үк хуш килдең. Шундай һылыу, өҫтәүенә ғәйрәтле лә ҡыҙ өсөн мин үҙем ташланырға риза ҡаянан. Кәләшем бул, һылыу. Эх, ҡайҙан ғына осраттым мин һине, егет. Мин шатланып риза булыр инем дә. Тик, юҡ, минең өсөн генә һәләк булыуыңды теләмәйем. Һәләк булыуымды? Эйе. Минең атайым Ҡарасай хан шундай шарт ҡуйҙы. Мине һоратып килгән егет өсҡо-тосҡос януарҙы, үгеҙ, дөйә, арыҫланды еңергә тейеш. Бығаса ул януарҙарҙы бер кемдең дә еңә алғаны юҡ. Улар меңәрләгән аҫыл ир егеттең башына етте. Балаҡайым, бер үк бара күрмә.
Шул канһыҙ Ҡарасай хан арҡаһында күп маҫыл егет башын һалды. Һин бит берҙән-бер күҙ төбәп кенә торған ғазиз улыбыҙ, йортобоҙ терәге. Беҙ һине Ҡарасай хандың яуыз януарҙарынан һәләк иттереү өсөн үҫтермәнек, улым. Егет һүҙе бер була. Әгәр әйткәнемде үтәмәй боҫоп өйҙә ятып ҡалам икән, ниндәй батыр мин? Ҡарасай хандың йыртҡыс януарҙарын еңеп, ҡыҙын кәләшлеккә алып ҡайтмаһам, исемем Тимербулат булмаҫ. Имен ҡалһам, анау бейек тау башында усаҡ яғырмын. Усаҡты күргәс тә туйға әҙерләнә башлағыр. Үҙ башыңа һәм илеңә генә бәләҙләп йөрөйһөң, егет. Юл алып, елдек толпарым. Ал таңдарҙа иркәләнеп, ураҙа йотоа, шик-шөбһәне күңелдәрҙән улҡыуа. Ауыр һүҙҙән кешеләр изге айҙа тыйыла. Яҡты яҡсы эштәр генә төнәйҙәргә уйыла. Был «Ураҙа» тигән шиғырҙы Динә апай Талхина яҙған. Ә беҙгә хушлашырға ваҡыт. Ураҙа байрамы мөбәрәк булһын. Улсығыр! Киләһе осрашҡанға тиклем бәләкәстәр. Шатлығым бар.